Čekaj, evo prevukao sam ga, samo ako se bude. Vidi ga kako pravi na vodi gnjezdo se. U stvari ono je labudica. Jel ima jaje? Ne znam, možda ima. Hoće tvoje jaje? Hajde da probam otu da vidimo kako ću ga snimiti. Baci nešto. Neću, ne može tako. Aha, vidi. Evo, pravi gnjezdo sebe. Vidite. Tu će da izliješkiše, znači jaja. I break sticks like this. I stand on it.